nasang, parannu ke sitammu poleomiki' lan te penanda bisaranna Puang Matua Umpama'tanna Penaa, ullendu'i channel YouTube YKB Bahasa Toraja. Kadanna Puang Matua tu la tabasa lan attu iate, diala lan mai Nehemia pasala 2 angka 1 sae lako 10. Dolo la tabasa tu kadanna Puang Matua, maikomi ta massambayang. Kurre sumanga' Puang, tu pakala mibengkanni sola nasang, kinanei umpatu'tunni tu diona kamamalirangki la urrangi kadammi. Basei sia pagarri' tu mintu' dosaki, Puang, lan rara batasakna Puangki Puang Yesu, pasipato'kanni, o Puang, urrangi kadammi, bengkan kapaissanan sia kakinaan unnannungi, ullendu'i Puang Penaa Masallo'. Massambayangkanni, ma'kurre sumanga'kanni mati' olo mala'bi'mi Ambe' lan sanganna Puang Yesu. Amin. Ma'kadana' lako datu kukua, iake napasituru'i datu sia iake nakalo'na' penaanna, la misuana' lako Yehuda, lako kota tu nanii lamunanna nene' to doloku, angku bangunni sule. Nadipakondi' nakua, rampananni tu kasannangan misammi, anna pomaupa'i tau senga'. Rampananni tu kasannangan misammi, anna pomaupa'i tau senga'. Siulu' sola nasang tu tontong dipakaboro' lan Puang Yesu Kristus. Den misa' pilot disanga Budi Suhardi, tu biasa bang ussapiri kappala' ba'tu umpopettia' kappala' Singapore Airlines. Den sangallo anna umbawa balinna sia anakna la male ma'masannang-sannang kumande dio misa' inan kakumandean marua'. Sia massuli' allinna kandena dio tondok Singapura. Iatonna marassan ma'dokko ungkampai tu kande mangka napopenasu ba'tu napasan, natiromi lan televisi tu misa' a'gan maparri' naolai pia'-pia' dio tondok Atambua, belanna kasirarian. Iatu a'gan iato napobannang anna iatu penaanna malaku lako mintu' tau lan banuanna te pilot iate, la male unto'longi lako tondok Atambua. Ondongpi la morai tu untundui te mai pia'-pia' unnolai kamaparrisan iato. Apa tae' nama'angge manna inde to kumua den kamamaliranna. Sangadinna bu'tu lan tangnga'na sia pa'inaanna tu la unggaragai misa' inan la nanii umpanundu'i te mai pia'-pia' iato. Iamoto napaurung umpabendanni tu misa' inan, nanii umpogau'i tu kamamaliranna. Roslin, bali datunna te pilot iate, mendadi torroan indo'na te mai pia'-pia' ba'tu anak-anak. Sia iatonna upu'mo mendadi pilot ba'tu pangsiummo, torromi sola te mai pia anna turu' umparakai te mai pia'-pia' iate mai. Siulu' sola nasang tu tontong dikamasei lan Puang Yesu Kristus. Nehemia iamo misa' nabi tu torro lan istana ba'tu banuanna datu. Belanna untoe-toean misa' passanan, iamotu mendadi misa' to umpasakkaran uai sia anggoro'na datu. Iatu banua ba'tu istana nanii torro Nehemia, tantu kumua inang la'bi masannang ia, anna iatu to Israel lan a'gan sisarak-sarak tonna attu iato. Apa sisengaran tu lan tangnga'na sia iatu nasa'dingna penaanna. Belanna masussa sia maparri' nasa'ding Nehemia, belanna iatu Yerusalem eppunmo. Na iatu babanganna puramo nakande api. Iatu kareba diona karondonanna Yerusalem tang napomamma' tongan Nehemia. Napourungi umpalaku isin lako datu kumua anna sule lako tondokna, anna bangun sule tu tondok iato. Siulu' tu tontong dipakaboro' lan Puang Yesu Kristus. Iake tarangi tu uleleanna Budi Suhardi, ondongpi ke tabasai sia tarangi te kamamaliranna Nabi Nehemia, tantu bu'tu tu misa' pekutana lan penaanta kumua, iake lan katuoanta tu nenne' unnolai kamasannangan? Bu'tu duka siaraka lan penaanta tu kamoraian la untundui te mai padanta torro tolino, tu unnolai kamapa'diran sia kamasussan? Tarangimo tu kadanNa Puang Matua diona Nehemia tu umpatorro kasendeanna, kamasannanganna sia kamanamananna lan istananna datu ba'tu banuanna datu, anna sule lako tondokna la umbangun sule tu tondok iato. Tantu, Penaa Masallo' manna tu tarannuan la untunduiki' sola nasang. Anta mengkilala duka, anna bu'tu duka lan penaanta, sia anta pakala duka umpapayanni sia umpogau'i tu la untundui te mai to umparallui pa'tunduan lan katuoanna. Amin. Tama sambayang. Kurre sumanga' tu kadamMi, o Puang Matua, umpakilalakan sola nasang, la tuo lan pa'kaboro', untundui te mai to umparallui pa'tunduan ba'tu lan kamakario-rioan. Pabatta'mokan, o Puang, pamatoto'mokan pakinaakan umpogau'. Lan sanganNa Puang Yesu ki massambayang. Amin. Rampo inde to tu kadanNa Puang Matua tarangi lan attu iate, tontong kipalaku kumua ta-subscribe-i, sia tapa'ba'gianni tu kadanNa Puang Matua. Kurre sumanga', kamarampasan dio mai Puang Matua, lu lako kalemi sola nasang.